betul nami Gabe. hatas yang kami tulang sungsone sian tersiap Gabe. jadi tu berikutnya memang Ilalaro nami raja pakpahan dohot raja tak pembolong kaya aku bigi hatanina dua-dua tuk sotuk Tuhan doba tu dak dahasi bora dak tuturat datu ajaran nama roha raja seonang do kamu seonang do di pertivio seonang go dua di banua ginjal mulu tungaro kesiraino di tangamu raja nami darwaku bapak tak kasamu matu mau lihat ya bang. Jadi di kita asa molosan kami tulang burubuk ala hubungan kami gabi do berenamyo barang anak do berburu jadi narwan kami ini dua maulos molutuk beseda asalkan nanda tuh ke anak wah iya semaro hamuna nakseda wanot tuh asal tu popunami buru asa silabutan rok apa muna silabutan ka paggabi pacamotan diari na yang rok bayi mau si pagidon namin dua kamu nak olok padoknya aja asalnya lu canan baru sangat hula persiap jadi sonima di hamuna asuh hutun gabe rajanya di keluarga besar 5 juta di hamuna berenami terlumuwi ada pesatun ulos panyari mahami molo uloson mungkin ala di daerah Aceh do mungkin milik kamuna ini adalah simbol kasih tidak ini adalah simbol kasih uloson mah simbol kasih menyatakan kasih dalam sesama. Namun kita harus berharap kasih yang kita paling agungkan, yang paling kita inginkan adalah kasih dari Kristus, dari Tuhan. Jadi merhiti ulos nahu pasatami om, merhiti ulos kasih nahu pasatami tulang muna, Tuhan muna, anggiat mah. Tuhan nama kahulongi Tuhan nama ngaleon holongna terlumubi di hamuna asa las rohan ibadah doktor di muna tujulan narion asa angkia di peninggalan ni omaon iboton namion di luhut Tuhan tama asin rohana di hamu kubasatami uloso di hamuna berenam sudi keluarga asa Tuhan ima tutu nama ada kolong na asa udah kok kami masuk nedok ni upama mesta berdua ma perlingkungan di Siboro hufasahatami ulosotu hamuna saluhutna berenami dok sudi keluarga Tuhan tama tetong nama ngaramoti hamuna jalan nama ngaliak kolong na tujulan narion di hamuna pandinami nama lan ulos ma kami tulang pakpahan tu berenam dok sudah keluarga 5 juta kamu ma endek Kristen kamu usia ya maju begini iya maju terimalah iya gosok Dokuman tulang kalian komatasan kalian kelilingkan ya berjalan manusia lahok kumuna Tugu tulang iya tugu terus iya rahma tulang bergerak hidup tunggu malah raja kami maka berenuna buru-buru tulang iya pihak kembali sinat tulang oke Tio pegang ulos
Songoni na tulang namin, terpuli dia langdang, tulang namin, isi mado, situ, tulang namin, kalau kamu mak bulos tak. Sarap besok, nyop dong, nyop be, tulang, iya. Kalau dusrohan, baru nami. Siapa? Kamu ngerti apa? Ya, kalau iya, tubuh kamu tulang, tubuh kamu. Sama Malaysia hula-hula bersiap mak. Baju nak, baju. Gitu. Tuhan padaku. Nyok apa hop kumuna. Nak rahmat calo mana si datul. Ya. Hidup di Tuhan padaku. Sesuai dengan suka dan derita bergantian memperkuat imanku. Kalau susah ketemu terus buka kenceng dong. Atau kamu nang magajak ko una. Oke. Badan Dr. Dunia Muna Tusalhuna Budiman. Mauliate madihamu raja nami raja pakpahan. Narosiat takengon. Songon inang kapariban nami saluhunang. Ngabasita dak kita. Wapajupak kita non seli-seli di lok sumawe. Manang itokengon. Memahami beribam muna, beri kamu kami. Suatu mirip buang walak luar kami yang nomate. Songoni nang hula-hula nami warga pakpahan na di si borong-borong sekitarna. Songoni nang tulang nami raja itak bolon sapala tua tak puna bolon dotak kapariban. Ni akka hula-hula namion. Da julu pariban nama maingnya teh. Nunga tukku calo kami nauli nadengkan. Tuk pesosahat dope pergue. Eme nama ludu. Ngahura jumi kami sehati akan tulang nabasa doa kapariban nami nak tulang robok nami. Laos titikyon masopa kami jari-jari 10 bahasa saya ada si macucuk. Dan lupa kami di pada datang halaba tahun ini. Molosono moding na dua-dua nasari na dua takas mahamuna. Dijagu nami panak kohon nami raja ulun. Alaya lagu not tadoinak dana dua-dua. Tubuh apa sulit nami ima tubahan wetu mamereng musa partikian sonda huluk-pulup wetu mangino mahami gomos na sopola mengurangi rasa hormat nami tuhamu makasi majuntak tuhamu pakpahan doh tutulang lubuk nami molotuk pedi alamano upasahat kami tuhamu na perjolo mai ima somong piso na gajang los tisom mahamu tulak mangukap hopungin na puro muna. Tanga dong pengen hopungin. Ay takas di merek kamu. Liling do parsahiton ni idamon. Ibotomot tulak. Lama dia sakit. Jadi ada kian memang hopungnya. Tapi itulah kami pergunakan juga untuk menyembuhkan penyakitnya. Tapi alhasil, begitulah hasilnya. Mungkin Tuhan lebih sayang kepada ibotomo ini. Molutuk perisok kujalak kok kami huro kami masoba Tuhan muna. Tulang nami pakpahan, pariban nami, nang tulang rodok nami, las marohan ibadah muna, otik spiritot di godak si butong-butong, tuk semua ni tepat banyak nami, nahumurang di hilal rohan muna si pastor rohan muna jangan alai pangido matu dewata si kopan nami may midiu akatikinan negro, tanya kemertupur matolong nami dua akatikinan negro, lumobiak kaya anak komunal fitur dabok ni anak kanauli. Dabo sirok kami tondina malu suruh hai mersugut tujuh buni marah pengapakpahan doha ready dohamu mau liate asal marok pernyataan ingoti malu rohi tapi itu tani pakpahan mula dong anak baru Victor buan mah oke ino maksudna ate tulang mereng maka tulak ini berarti hamu doa pina solo imaraja nami pangiduan nami si hollo roha nami marhula-hula hupok paran na puta si raja sonang nagabi asa sonak tondit tadi portibio sonak nang muse alani roma hami marsopta tuhamuna
di son masa luhuk na raja nami saha manauli Roma kita kasih sama dia biar dikasih. Oke, lihat mak sini ya, kasihlah sama nang tulang, cium nang tulang itu. Iya, burpak pahat dotongi. Iya, iya, cipikat cipiku masa deh. Cium pipi kanan, cium pipi kiri. Ala yang gua nak pula cium bamu. Alamar peciau. Oke. Jadi nama tu apa? Bapak musudi, unang udah tinggal. Oh, nyawa nahon. Persitu ada topi. Papa tulang meru, tomak sehingga benar itu. Betul. Oh, tak tubul. Pasal betul. Oke. Jadi semua ni mengusir raja nami hula-hula persiat naki ala tonggo sok hula-hula persiat pasal masih nak tai horo hadua laut tu jadi tulak tai hula-hula persiat tak tahan pasal itu nak tulang tu tulangi jole ya santori lihat buru nei ho yang gua nak tulangi minum boto-boto pelagi buru turis boto mangalok pain boto do ni analai titik-titik idahan nak ate nak tulang ima dan motor mantap yumaho siap menerima welcome to my house inna Roma ho tu jauh nami gitu so ni mapasah mamose tu paribetta mana teh tu paribetta pasah ma tu paribetta nyok paribetta na so tolak mo ya do pe buat paribetta iya ambil oke tu paribetta pariban dari Bandung dari Takengon mula tuk kumurang raja nami hame tuk takas doati adok situng gua mudope unang marutan akabere munau raja nami tung las dorohan nami mula tung adok situng gua mu radi dope hame basa katong mi sogot tu hame tersongoni dope nidon nami saya borak nona rohku ai dia tu semua tu ada duna tu ana semua ni ropain nane au sing lagi roau mengarupi pada dia temu tapi nukan yang putas si julu-julu tubuh maulah huroba alena pesong ni masuk bangajari sepuluh saya si jujuk tulang nagasa nang nakok tu jabu manur rajai molo hamu pereja nami nabuak lomuk tangan omuan non plus maruhani rajai ate masa nyoma tulang somon gatini namu kapamu mah hopunge tulang munai buru munau ate mau lihat tema itu jadi mau lihat tema do nami mamagok nama hal tu dia lihat di rupiah horas mahamuna akka hula-hula nami pakpahan pariban nami songonenang tulang ruruk nami taptu bolon horas mahamuna majalo merlobi-lobi niat dihami dok dipinok pariboto munau nama ngalea berapa dua raja nami sesuai dok komitmen dohot acara mata patuban dirian aja las disomma pasado nami jabar nagok tuhamuna gula-gula nami marga pakpahan nyomma raja nami pasal tiup mana tuh tertiup golok omma mose tu hula-hula persiap pakpahan ai si bedo natinogi hokmu lasomma tulang robot tapu bolon malah tu ngarong nahurang lobi raja nami radi hiat dope nah pariban nah pariban daripada mudo harwa kurang oke atur homas ai sugonon ni ala kon natu take ngonen no ate tua udah nol ya non Oma asatan dabar gatu oma katariban nami teh siapa yang bisa memegang oke las marwamu kamu kamu ma pasu-pasu kamu ma panggawi paro rasani raja nami secara pamasu-masu mamu tuhat tamana masu-masu ita soni apa doan nami jadi mulai hati mama di ulut sedario di nama dokon hata kita di piso dohot di hasahatan dohot di Jabar numang di Solo bona bona ma itu penasaran super juga tutulang wah ini sedahat tapi tak
Jadi menate mah di tuata menate di hamuna hasutur nami. Gabe jala oras. Takas dulu itu sama pangido mone amang kami be siap tulang pengpakan siap tulang persiap jalan sebakat kami do tulang nami tak pulun molo tu betutu naung ida kamu songon piso dia lamanon daporan aku tu jauh hampir amang sahasiatan nami do pangido mone jalan aku jalo kami di son jadi songon hata nak jalo kami amang songon piso naksa hatu kami Pasti tu atong pasi gi tu natong kinaksa hatu kami dohon ukap popo. ukap hobung nang jabar naksa hatu tulang baik tu kami saduhutna satu pariwan dorong nami ma tuhamuna amang tuhamu hasutun nami siang giat ma tujulan neryo di pasu-pasu Tuhan sinur na pinahan gawin na niuga muna amang tujulan neryo asa ang kiat marhiti ulaw ta sa daryon amang di pasu-pasu Tuhan tama sudina terlumawini hamu hasubuton Matutu. asa totong marlas ni roa kita sikat ni ulaw sa daryon Matutu raja nami. asa durun na manang di pasahat piso dohon sa luhut na nang pinasa muna songon hobar tu sila muna Tuhan sudi hula-hula mulai tigurang mamang Tuhan mana masuk kita sebut na mulai tigurang beti mamang Boleh ate. Jadi naruh aku raja nami las maruha nami angko pangapun nami no sisa hali pangapuok pehame buat tamu maju yang anam raja nami ala narong ko penupang koran nami tuamu horas samu ula nami horas nami pamurwa muna buti horas adorak sumakarade rajai sihite buku logo nomor 210 Baik. Suluh kita suluh nangarong pangarap ulang dulu. Lukso nangro aku dengan Yesus o supehu taote so na Gilo na pinasangapan. Mula ako ko anggi, nakiyak ko. Sawa dito siya ko. Kasi maroon ko ni. Wala dito kami ako lang mo. Maray ako ako. Beri-beri ko. Ngayon, anggi ko. Kami ini pasti asima rohani apa ta materi baca sa mamu iramoti rohani saya rohani mah dan bagi kamu menjadi kamu marina ina so nangoli kere anggiku Maros
sirokat ni todi mula sebulan dere. Ini pada aku mula cuma Mulai dari mana bro? Pindah sama di situ apa nih? Setiap burung mah iluluan na sarima dua maka raja do inata suribada tapi jika tu hatta ala bertonggo takas tapi lalahon orang nirohana namang ilulun de yo perdita yo dinggan di basana masa haton pasu-pasunai mulu ni keluarga dan keluarga mulai dari rotok tong dohono nami turun wakalai alamu ini batu pahamu sonon ulota di batu ni gorokong dalam menghikusi di kamu lain nami serbuat siada wani nanti matong manatap amat teribata dibudian nih ngotokon dehe madihamu asa ngapon amorao menuruna nang tiga kebiru kala itu yore roh amin wang dison siat tulang muna dulu nabui roh wang dison taraknya akan nak tulang muna mana taraknya pemuna tulang muna perjuru seli batu duon ngaroh tuhan ngaroh roha disiala parsiramota siap badani sian gotokon sidono nami anggia ma tordini botonamion jaro tuhani ilabuna harolu bolok maria iya tordina sogot rapor akan nabi dia ni tuhani nang abube aka pinoparna dari suria keluarga tutong ma di baga samparong waktu tuhani dalam kasma di pasukan kami bunga gudang naung dapok kina dia ka lain nami do ibu nami makasobotan dia ka naung dapok kina makasobotan iba dua materi batama rokap saut rokap gabi rokap saut dua kali namang ini dulu tungarong lebih nama di persekolahan di perwai materi pertama mangkuk akasi gubernurna dia karena suruh gari jurube saya di pertama di pertama perkari juga natama dilaiku aman yang dulu dah ya Aman Elpar. aman yang paro diberi komen yang baru dok di gunung nami alatar pulang kamu di tangan ngobrol pagi doon nami unang lupa untuk orang pasukitan aka tinudong muna usuli Oh, betul. mana sungguh dia be par pengulian manang pasukitan ni akai botongan non Pilih kuna matanggung jawab tuh. Ingok dia nang ida. Ya, Pak. Undang dua tu kuna pasul. Ini Bapak juga. Si Hite sama Pak Pahan Bapak itu ya. Nang bisa dari oke. Potong maju jongjongi amat tadi bata. Asa mardela tu sedang doktor nasihat Tuhani. Batu tutulang. Hari natiur. Asa tulis tawarot anon. Potokon. Do saring-saring ni laikon tu bahagia. Batu tutulang. Sama pala gagang birhon nami
usah jalan mga nami. Daw pasan niyo kerja di dulu dulu. Nasa koltak mau ulah ng ikan sirongdok. Di batata daw siliwat tua. Lam tutakas na mahamu nang hitaon sa luhuk na di Kongo. Tulang. Asa korboni sebut mencapal di balian. Jupang nga dihamu na jinalahan. Jalalahok ma nang nani duluan. Tulang. Asa saat sulu saat kebuktian. Liling ma amu nang hitaw mangulu. Takas mga puparurasan dogot panggawian. Raja nami. Jadi menghukusi raja yang baru. Gabe tulang. Lasona rimau persatamu. Dalam ikan yang nami. Tulus panggawi tuaka kiri nanyo. Mau late tulang, mau late. Alin narawat ko tulang, jumlah nama jok. Molot. Jadi molo informasi nasahat ko kami. Obat menembusik kami. Mau late tulang, mau late. Obat saya ada itu. Iya. Perlas ni roka, semangat. Aduh, kamu ambil. Olo. Iya. Ulos sama tulang. Iya, tunggu matulah beren. Burumi. Iya, tunggu tulang. Perlas ni roha doau ingoluko perlas ni roha doau ingoluko cotong ingoluko perlas ni roha puso dia mo hula-hula nami raja sihite so ni nangakapariban nami ng pasahaton ulos paniari maninari na uli manunari ang gamon raja nami di radyo miroa nami do ngalas di pasatang bin ulos panapin tuberemot tulak ni radyo miroa nami tot di mima manapin sa luhug na panggabian parhorasa dabok na niluan jumpa na jinala kami hamyak kenakon mo na alam itulah asal rumah kami pasahaton Tuhan sobbani uhu otik si britoti gudang si butong-butong tuksongoni beraja nami na buitar pasatami tu raja si hide ragu gula jumi hami do tak misa dak tanduk hamu do tok si hide hamu do si raja uluan hamu do si hota posto rohanami tula na sekolah manarita hamu marado pokai marga si majuta ate tulang ate mekel joho tulang asa potoho lido jadi marhat tita patabasa amat tulak ta si hide gula-gula ta si hide ya dekat pak dekat oke kabar tak iya oke sama musik sama juga musik asal waktu menang bermusik pamu sabar oke holok tulang rogo margate Dangro, tong saunari tulang, pasatong namin mamusin tulang, iman, tong do piso, pasatong namin, ay natakas dulu di berempo saunari, gitu, pasama piso na sila, nang nakok tu jauh, nanakok tu jauh yang tulang dah, las marwan ibadan, las marwan itu dimunang, bagok na marhalto maraja namin ang yagatan di Robian. Horas mahamu tulang namin si hide na majalo. Tutaba na marihay malipat-lipagat dari namang alean. Sudah ni napudong naksosakok gabi balia. Tuksosuda do uhun par hula-hula namin.
tuang marga site nak pesibainon di tangan na susah dia. So ni mapan doang nami raja nami ko yaw man uli ko yaw man ade. Mali ati memang buru. Dunga itu di baik kamu lah serohan nami. Dinaung dilat kamu di pasat kamu piso nagajang tu kami tulang Tulang na basa kapal stop tim naik. Asal sahali mga lusi ang modo ko mga pasu-pasu. Los di son pasaton nami tulang. Bona-bona dotok to pasaton nami tu mo pasatang bona-bona tu raja sihite. Om batu pariban nami. Siot nyodo sihite. Nyodo sihite. Ino saru pade at tulak kian na banjalo. Oke, ngaboy tulang. Ngapas benat tulang. Ngai sibe sude. Peternik kel hamu ngabe. Ternim namu to. Oke. Asal suruh kami anak kami on. Tujuh umum harus siap-siap kamu. Dua nayon nih. Dua naya. Olo. Roh. Olo. Ido. Oke. Mana ati memang buru. Mau lihat tema tu. Kung nga pasat tahu nak kini piso nagajang daw pasitok na tong nami. Laos semoni perjabaran tulang tu kami tulang muna marga sigite. Gabe. Kiat ma. Sokon pangiduan nami nak kining dibudian ni iboto nami on do lain nami on. Dapat terokap kabire nami bawa do buru di pas-pas Tuhan angkit ma nang di buru nami buru pakpahan do diberi nami kita bayi Tuhan nakapas-pas naudi naringkan di dubi jangan nyari di budian ni na iboto nami on Matu tulang. asa angkit matu tu dubi jangan nyari on di bagai dua ni kestuna torop di pasahap Tuhatai Tusudi kamu pinoper di naboru nami nanginan. Matu tulang. Mau lihat mah di hamuna naboru nami lain nami hasutu bolu cuma juta. Nunga di pasang apu kami hula-hula guna tulang bumar kasih ite. Mau lihat itu. Ope di hamu pati nami karena nunga sahat dau di sahat dadinggan. Di naung sipul puasa kami urus panggabe dot ada puda atas sosok tu bere nami seduhna. Asaben hamu mah asatan nih Asal. Oras Di awal raja perubas nami lihat kamu jenganan di raja. Mas di sana titik kinabaran dengan saya. Sama bagi rohani rajai masuk mana? Luroi semua taloi, piata kompesi ayo isi, nama puji tokong nabisi, bina luar di Tuhan tahu, surgoi, jangan kompesi ayo isi. Bonaniari Marga Sinaga Dinaum dialog Tuhanta Selain nata hawurungi abang ditikyon Selani hami ro Marga Sinaga Pasahaton nadoh dohami marhabuk niroha apala ditikyon Lasumuni mak dihamu Raja Simat Juntak Olah raja. Takkas binodo pinay hut-hut dumulay marujungolu dainangon diaka hula-hula nangaka ale-ale nato totong mangalian kata pasu kata poda manang ngasoso-soso tu saluhut na pinopar ni na tua-tua sialani mahami siya bonani ari tong do pasatom nami tong di hamuna pinompar ni na tua-tua Gabe raja. mono binoto jalabi dinangi onong mahape pinompar ni na tua-tua tolu bawa tolu boro Iro. sa do penang marhaso kota ang giya matong di pudian ni na tua-tua di hamunang tang yakap umur asa makira metok siyan na daw medyo masyan na jonot rokak gabe tujulan ni arion ino na buhi donon nami tuhamuna
pinopar ni Dainangon. Jala songoni hubering kami musay martamba-tamba do nauli na denggan. Dihamu kan amar hamaranggi. Tongdo pasangaton nami tampulan si baganding mani dulu di pangiringan. Horas do hubering kami hamu namar hamaranggi alatakkas do hubering kami hamu masih pairingan. Di matutu Raja Sinaga. Sialanima Raja Simanjuntak dan polawe gajak sidohonon nami mono tu peta pataru ni onna tu ton tu parere na parsatok kinani kami pietong martamian go tomat martua de bata agiat dilanau pataruhon de nang kita di pasu-pasu tua masa luhutna di kapardalanan las pinegiro muse nam dibuat do pe hamata si majuta membuat saring-saring do hape Itu Raja nami itu. agia matong tujuan narion asa dapuk masuk monidok ni na tua-tua palintang pagawe ma na tinudan sida tawar-tawan hari muna do gawe asal matakas hamu uhut masih pauloloan Di matutu Raja nami. jadi selani ma karaja si majuta adong do nanak si batu pon nami ima songon ulus paniari puhamuna saluhutna akkaraja si majuta hamuna mangaturhan ang kama anggos yang kami songon hula-hula bonaniari dua do nanak si basahaton nami ima jo namu pasahan kami tuamu akkaraja nami si majuta jadi hamu mana mangaturhan Olah, dua pasti basahaton nami Mau liate malapok pusu di hamu bonani hari nami Raja Sinaga. Tumasay Raja Sinaga. Di narohamu songon hula-hula nami matani hari manang bonani hari nami anong do pinang bikin jamuan non matani hari bicar alai lasroha nami bonani hari nami di so masai lasroha nami di patu pahamu dua ulos raja nami ngados beroha nami tu bere muna dohot buru muna manno ketok tong do buru sinagaw angko dihami nah ya enangnya nanti banyak merekamu ada tadi buru pakpahan, buru sihite, buru pakpahan lagi, buru sinaga lagi ya. Ingat nanti ya. Jadi harus taat soba nanti kepada hula-hula kita. Inilah hula-hula kita. Nanti saya ada matu ala kollau si matu pahoppu musude. Saya ada matu beremu naungi madohot tu goruna. Nah, non mangulosi nauli mangulosi narenggang. atur hamu Mau liate, sarohami mau liate. Baik pagi do kamu mah lagu muna. jadi songoni ma amang pandya nami ay kan songoni harwa pertikian nanggo tanak keringan dia dak bola manotra lay Nama dokter enak manotra lay labas sangat tulus do kami lagu-lagu huria mah. ay damang ma atalaguri na humbar Oh, oke ya, jangan sebul ke satu ya, jangan sebul ke satu ya. Atau sama aja lah, nanti lah itu nanti. Ada bukan orang, ada pun tinggi ada tuh. Yang macam, yang, yang macam. Alas taruh baru. Terus, oke. ulus na boyu pasahat tame pala didikyon anggo uluson perhitian nabi do martamyak tomat tamartua di bata ang giat di budian di tua-tuan jalomuna matong akka pacalongan nalomak tok kajulan nyarion di dabay pasu-pasu di Tuhan na bergadai tok katik-kitik kinanang ro molo tuk songoni pe ulus molo tuk tipis pe molo tuk pe hapal pe ala yang butuhan tadi bata pahapalon na ro pasu-pasu na Tuhan muna tininggal hon ni hala inata na jumolo motingon molo tuk songoni pe
donon nami masa masulu sama tu botean upasahan tami ulus perhitian nami di asaboy hami martamiang tomat-tomat dua di bata horas mahita horas majala gabian Mau lihat malapok pulusu di hamur raja nami raja Sinaga bonan yari nami apalagi dikisio marhite inatana sarima tua dok amata oktu raja Sinaga dotak kapariban nami nang tulang rodok nami macalo pasu-pasu siap debata marhite hatamuna ang giat mato tuak katikinan yang roda apok may ditikina di pudian ning inata inang buru pakpahan naum sarima doon dilihat Tuhan tamasalu na pengkenapan ni dia kaya nakon na alani raja nami tuksongoni penabuhi tanpa tupahami sobbani uhum sobbani adat tumotiki na sujadi sihatao tunggudang di nalaho raja Sinaga nina subola situ jion alani asa Roma hami pasahaton songon dia desi baguren yuhum nabuhi pasahaton nami dohon pasitu natong gini rajai lasman waranja rajai songoni dong tarjambaran dataluk nabuhi tarpatu pahami di hamu sedarion pasahat nami matu kamu raja nami lasmarokan ibadat lasmarokan itu dimana iya oke emak raja nami sopa nagok mau Tuhan munas lalu namar Sinaga lauso mana ketuk bariban nami las marokan ibadat las marokan itu dimana mau lutung humurat pe anong makahaduang musen nauli na denggan tanya ko kamu sigat jamu mur kami saluna marga 5 juta botina jadi mau lihat ya mak kerajaan si maju ngopi sono gajang nat si pasitut na tongki las songoni jabar di pasar tamu na tuhami songon sopa naguk jalan itong marokonon nami tuhamu sa luhut na dihamu piparang ni dainang nadyong gulo dialap tuhata molo nakok kamu tok tuturuan dapat tatok tagan aroma mahamu buat kamu tuturuan dapotan gol na tiyo mahamu di pudian ni na tuon asa pinatikok kujung ma dito pinitapian tudia pe sa luhut na pinaparin na tuon makalangkatu sima dapotan ye matutu raja nami kung daruli hami di Jabar dohot pas itu na tonggi dohon nami bagot na marhal to mananya gada di rubian nga horas pe kami majalaw tugadda na mahamuna sa luhut na namangalian matutu raja nami kami raja ni si majuta mau lihat jadi buat kamu aja nganam raja nami asal turun cok kami jacara adong do pian dok pangkorau nami itu raja Gandong Tuhanku dan masih horohaki diharuni Tuhanku somona didoknai Arto manolo Roma hamu tulang kamanagam behami di haroromona do di haroron itu kata Gawe tulang gawe. Sopro do hade akka amamburu napuru matani ari bicara muna tutu song dokon di dahamon si hotang si gudang si hotang di napatu duhon atau hoto hade turun berduka cita dinam cimbolo naboru nama orang yamion nata orang yon bacola di hita siapa matomani udut tadi portebion dan ada terbeng kami manang nadia batu duhon sebab dia kolong rohanami na batu duhon kolong rohanami di hamor talang boru naboru nami somon sombang mo tetap Tuhan yang kara jadi daun mo na matanya ini jauh somoni dengan kolong rohanami tidak boru namion parjoro mapasaton nami saluhutna kami pemparan di si hotang si gudang ulu turut berduka cita ma siang kami di paningkal hodina boru na tahawlo dia Mau lihat itu bang. tasong lima juta tapa 7 orang amang boru upasahatan madukun mahani mo siya amang boru dia kanang ni hatata
Dohot nang pinagawa mo na ito kami ibubuan namin. So dia benon namin ang umur. Mulai tiga udah tulang. Taring di si bom mo tulang. Tuksong dia pe hawa. Hami siap burung. Terlumui bona di suhu burung. Tu masanas dorohana. Tapa tulang ma nauli. Gabi jalan horas mamang buru. Sumdido tukso sahat dobi ada pertikyan ni. Ebe na bang gudu ubok kami do na dihutin ya karena tulang muna. Saduku pasata mi manoni titikina. Sahat mata ni yang nami pangidon itu ni asa firma boki bahul-bahul pancalongan sahat manot tuhamu pasahat kami asa firma tok timu na saluhun nak tawang borong na borong nami tininggal hendak borong na tawang yon lulu cuma nang panako batu itu. langsung anima dia kasih pasahat nami urus nagajang urus toro rapuh dua hubok kami dalam borong kamu mah membaik hadiahana iratu dia maha sahatana kalau buruk Songoni manang dihita. Terlumui ma dihamu suhu bulun. Sadama dua nak kali tulang. dua mabur Dua. Pasang mata. Oleh ate dihadoli soni nak tulang nami gabi buruk puasa hulean miki tu hadoli nami ada sedero nami simacuto PSSI naing ko perlu bigyan buat kasuarana sotong mago hani do maksud tulang dua ina tulang mulos ya teh jadi sada matu suhut bolon ima ulos tu hamu sudi oke dosro hamu majalo jalen narohaku nang peso haro marhasoho tanok tulang nau takkasan nombor hotan ma alapomu hedua nate gabi buruk Pola roho selesai dak pola berpudus sauta te tulang gabi itu holan ahairon no bainon nela ko apangi teisi noni sitak ni dagui ate jadi omman nom kasahatan na dangiro nah atik ko mangi do beho duan to matenang maho molonga mangoli ron selesai ron musude dangiro omma saya ada tulang marhamarang gido tulang hami saduhuna lubo di ma per ahadu warna perbahal batu dohot persiboga sada mahamu majalo tuluca hamu diulosi hira-hira tersonom ma atarom ma perwakilan di berdeu atarom ma perwakilan di sitopo atarom ma perwakilan di hutan guru nenek itu oke tulang oke imara de mahamu datuluan nonok tajalo masu diulosi dah oke jalo matulang ente huriai masa mangulosi ali perjolo manisok kohesian kema abang nawala nami mola tumpe ede huria Lolo. kami lapas aton urus nagajang urus toro rabu dua ka amang boro nami na mahulolong ihani ben damang ma nabula Jesusi nabula matutu Jesusi nabar lapatan nabula mahita mangalak buru tak musik ino Saktor masuk saud seperti yang hidup oke ingat itu ya oke kali burju-burju itu lah tahu luar biasa oke oke maju kita maju ino toku matula beret matakan tekni bereni Losok matulak togu matusan. Togu matulak, togu amo. Tujuan kamu kita ko togu. Iro. Lostro kamu na. Iya. Ola nope marak, mana. Tiup pucuk nai. Olo, kenapa lamar nego juso. Bagak.
somne mamang garu nagui lulus nagaca lulus toro rabu di pasar matuaon ni naboro na halong ihamon di hamon salo na tininggal honna angko ulos si holam bangulos si daging doy parayang ko na pasawtong tahina tuhat tayo tangyang nami tutuhani asa tujulan niya rin di natinggal honni naboro na hinaholongan na niro ang taon asa saut mapangiduat taro pinta tatutuhat tapak dengan basay tujulan niya rin di hamon saluhut na lostari na doon ang bidahami banintang mapagabi tunubudang lostaruan ari muna magabi ang kamamburu na buru ay widahami tentong doon mudingkan mas paluluhan jalan Tulang tentang pasahan kami ulus nagancang ulus teloratu lumabi niya ka na parsita tujulan niya yon dibinopar ni na buru na tahawlong yon saut ma pasauton dituhatan yang akan nataparsitay dihamuna akan nasudapotan rokap doon tumibu ma rorokap muna mulutuk peneng mangalak buru hotang mulu hami ranido Maula betul. mula doang tamang buru lau mangalap buru nami ay hamudo na punasay Maula to. tulad na madugo do hami Maula to. sa sahat may yatong ng Panginoon namin tutuhanin di hamus salut na tamang buru namin di paninggalhon ni na buruon asa bintang manarumiris o bumanusorok di dulu nama bubatuha tongkosan dituhan tamatong di hamuna anak riris buru torok dongang muna may antok sa rumah tua. Matutulak. Matutulong nga sa hat may upasan. Tanulus na gansang lus torrapoy. Sa sulo masaan ibuntehan. Sa matong kita liling bangulo. Sa hataw lahon ulang taon. Liling mahita mangulo. Horas ma jalagabiya. Matutulak. Lima amang buru atas ya kami. Maula te matulang tuk malebuk pusu do kami. Perlu ngobi ma pasu-pasu ni debata. Nari lehon na marhiti hamu tulang. Sauk patutui saluhuna hata nauli hata narik kami tulang raja nami tulang na burju yang ko kami beremu na berehasiam muna do kami diok basro mangido kami komos tuhamu atik tumsoy semua di laul-laul nyari tulang upatupa kami mampahilas roh kamu tulang alani situasi do raja nami kondisi raja nami semua tiap yang nosombani hum nami nasujari hamu tulang manarita molo manarita daging musilakan kalian kutot di mura jangan stok kamay maritu parhara rupok kami pokparan ni nakboru muna subo sihon boru sihotan poha masalah itu laut tulang tabasa molo pesomod dia ku patu paham palas rohamuna nok tisona gancang mo na persidut na tongki mau tulang tupai tiap itu aki tongki mainum mo tulang imalas ni roha nami ay molo suhudak kami amu tulang nami tulang na burjui sesongon na humurang do debe kakilalan nami ida ban na pula huapoi dok kaya nak kokon ikos sahat dok tulang taraje si hodak si godang ulin asa tumar pinopar jalan dapo akan nani dunia lasong oni madi hamu buah mediki hamu tulang tahun ne tapat-tapat do tulang kai dan tapak kita ngadido nak nasida nak kredirin nak kaburu nasida di jeru ingot tamu tulak tada conok-conok do tulak top di nape jonok alani tulak mahame masoba jari-jari 10 pas 10 sada si majuju soba nabal gai tu hamu raja nami malu tu kurang bal gabe ni lalar ham tuang tulak akahaduan nabuy do si gajang umur kami saluna pasaton nami do sinta ni nabuy tang pasatami tu rajai ale parjulu pasatai majo pasilas ni rohani na rajai somon sopa nami rakma liam mama ho mama liam kasih sama tulang si hodang tu si mapasatok kimo tolong persitu ada tong di motor tuh anak persituai na lihat terburan orang persitu mengaturi oke oh malo do berbagi-bagi situ nak kalau marhali-hali oke soni baraja nami las pasatan nami mati kamu soba nagok tunggu kurang gok petak kilalamu alai gohai mak kata raja nami soba nagok mau tutulang na burju nami raja isi hodak Gabi bang bolu. las di sob manang pariban nami pariban buru hodak ada go pariban nami saukalmit ada go oh nok saha makalmit tu pasangan oke Gabi jala horas matutu mau lihat manang di tuhata mau lihat manang di pertikian na niliron na tuhita buhay hita
Totong dope pa ado bakke ni naboro tahalongyon. Di namartiki madiari sadarion neng suatu notama naboruon tu ingan apartok kinani. Matututulang. Mau lihat manang dihamu akamang boro nami nung ngahujalo kami bibiso naganjang. Ngahujalo kami duhon pas tuan natongi. Song nenang soba nagup. Napasangapun kami mata nyari bicar muna si hotak si godang ulu. Di saluhut na nabinay muna. Lau pasahaton pasangapog kami. Asa anggiat matok sahat Pangiduan namin ang tutuhan itu saluhut na hamu. Asa saluhut na niuda muna. Di paso-paso tuhata. Sinur mana pinahamuna. Gabi nang niuda muna. Tagwa tutorok na manang kapinopper pasahaton itu hata tuhamuna. Sehat mahamuna. Hora saluhut na. Nang namarsilang pehitan na sila 10 tahun. Songon umur ni nagburon ng milyon di buhatay asa ganjang tiang di rumah ganjang ang matiang di sopo. Nungan yan tutu ganjang umur ni nagburon. Alaw ganjang aman yan umur muna di ang kanaposo. Matutula dyan ang italang nabujo. Nagburu. Diari sadariyo mapasayota. Ari-ari ni nagburu na tahulong yon. Di sudiya kahata pasul. Hata tangi yang nabinasahan niya ka na magkahulong niya mo na magkahulong ito. Nang nabardokas sa butuha. Nang nabarhula-hula bi. Asa sa luhut na'y madjak ko mabadan lumobi mapartodyo muna. Hamis yan tulang muna mata niya bicar muna. Pasaton namin matuhamu asa po hamu may sa matong nga ijabu. Asa tutunin na duhur tiyo-tiyo ni nalote. Hata paso hata daw ni na pinasahan sa luhut na makahulong nga muna. Unang mamuba, unang mamose. Jala apu hamu may sa mamartungan ni Jabu. Matutula dyan. Kami mga kamang buru na buru partikin ang Tuhan. Sa mga hata siya kami. Mau lihat. Mau lihat.